Hallelujah, praise the Lord. Apni khan sob jon ke welcome kuri ase Nagamese Bible Stories YouTube channel te. Thik ase, aji bi ekta kahani huni na jabole ase. Aru etu kahani to ase, Jesus call his first disciple. Nagamese tu hoise koile, Jisu tai laga poila chela khan ke matise. Aru etu to hoise koile apni khan pabo Luke chapter 5 verses 1 para loina 11 te pabo. Thik ase, kahani shuru kurna jabo etia. Ek din Jisu samundar kinar te khara asile. Bishi manu khan Isor laga kotha hunibole nimite tai laga usor te ahise. Tai dekhise samundar laga kinar te duita nao ase. Mas dhuria manu khan utu nao ke chari kena mas dhuria jal ke safa kuri ase. Jisu ekta nao te jaise. Utu Simon laga nao asile aru koise, "Nao ke kinar para olop pani phine dhakai dibi." Jisu nao te bohise aru manu khan ke Isor laga kotha khan kobole lagise. Tai kobole khotom hoa piche te Simon ke koise, "Nao ke pani laga majo te jabole dibi aru apuni aru apni laga sathi khan mas dhuria jal ke pani te phelai dibi." "Master," Simon koise, "ami khan pura rati kosis korise, hoile bi eku bi pa nai. Hoile bi apni koi ase koi kena ami khan kuribo." Tai khan mas dhuria jal ke pani te phelaise aru iman bishi mas dhurise, itu nimite mas dhuria jal khan bhangibole nishina hoise. Itu nimite tai khan dusra nao te thakia tai khan laga sathi khan ke ahi kena modot kuribole nimite matise. Tai khan ahi kena iman bishi mas khan duita nao te jama kurise, juntu hoi kena nao pani bitor te gusibole nishina hoise. Jitia Simon Peter itu khan sob dekhise, tai Jisu laga theng usor te giri kena koise, "Malik, apuni ami laga usor para jai jabi. Kile koile ami ekta papi manu ase." Tai aru tai logote thakia dusra manu khan iman bishi mas dhuria nimite bishi asurit hoise. Simon laga duita sathi, James aru John, jun khan Zebedee laga duita chokra khan ase, tai khan bi eneka kuribole lagise. Jisu Simon ke koise, "Bhoi na kuribi, etia para apuni manu khan ke dhuribo." Tai khan nao ke samundar laga kinar te anise aru tate tai khan sob chari kena Jisu logote thakibole lagise. Aru moikhan etu kahani para ki bujise koile, jenaka Simon Peter aru tai laga sathi khan ke Jisu para matise, thik eneka nishina aji moi ke hoile bi, apni khan ke hoile bi, sob jon ke Jisu para mati ase, tai ke follow kuribo karne. Hobole pare moi khan aji mas dhoribole nimite jal to phelabole na pare hala. Hoile bi moi khan aji Isor laga kotha khan to loi kena manu khan ke share to kuribole paribo. Aru apni khan etu kahani huni kena kiba bujise koile apni khan la life te bi apply kuribi. Huni kena ene na phelabi, huni kena life te apply kuribi. Thik ase, Isore apni khan upor te dangor asis dibo, dangor blessing dibo. Aru Isor laga naam bi mahima hobo dibi. Amen.